Pré-eskolár moris foun agradese ba Ministériu Edukasaun tanba tinan ne'e bele hahú halo sira-nia konstrusaun ba edifísiu foun ne'ebé lokaliza iha Eskola Báziku Sentrál Fatumeta. Liafuan agradese ne'e hato'o husi koordenadór pré-eskolár moris foun primeiru, Domingas Beatriz da Cunha, ba STL kuarta ne'e. Nia dehan edukasaun fó ona edifísiu foun ne'ebé agora sei iha faze konstrusaun nia laran. Ami ho edifísiu ida hanesan ne'e, ne'ebé edukasaun oferese ba ami edifísiu ida ne'e, ami sente alegria, kontente tanba ami mós bele iha edifísiu foun ida, edifísiu ida be seguru ba ami tanba ami komu pré-eskolár ne'e labarik, ami simu labarik ne'e idade tinan 3 to'o tinan 5, presiza mós edifísiu ne'ebé seguru. Sira sente kontente bele iha edifísiu foun ne'ebé mak seguru, tanba durante tinan barak nia laran, sira seidauk iha edifísiu ne'ebé permanente. Jacinta Siqueira, STL News.